Ya teman-teman, ini malam-malam mesin cucinya error lagi ya. Setelah dilihat di sini keterangannya error E2. Kalau yang kemarin error E3. Kita mau ngecek ini errornya karena apa. Sepertinya biasanya kayak kabel ya, sebelumnya sudah dibongkar. Kita cek yang bagian belakang. Ini bagian belakang. Untuk biar aman, listriknya kita matiin dulu. Cabut stop kontaknya, jangan lupa agar tidak nyetrum. Ini kita cek semua belakang. Untuk kabel-kabel tidak ada yang putus. Nah, ini kemarin kita kasih lada karena masih ada tikus ya, untuk antisipasi. Dan alhamdulillah yang belakang tidak ada yang putus lagi. Nah, kemudian kita mau bongkar yang depan nih. Mau bongkar yang mesin depan sini nih. Ya teman-teman ya, ini caranya. Yang ini kita ambil, ini kita ambil. Nah, kemudian kita ada obengnya di sini nih, buka obengnya. Oke, ini dua sama. Ini obengnya kita buka. Ini sebenarnya tadi udah dibuka duluan ya, untuk tutorialnya. Kita buka. Ini mukanya agak sedikit dipaksa ya teman-teman, sedikit dipaksa, agak dicongkel. Coba seperti ini ya, ini juga sama. Di bagian sini ditahan dan ya. Nah, jangan nanggung-nanggung ya. Dah. Nah, ini bagian dalamnya seperti ini teman-teman. Nah, ini masalahnya di sini nih, error E2 nih, kabelnya dimakan tikus yang depan. Oke, tuh ada 3 kabel yang dimakan. Yang satu sudah putus, yang dua hampir putus nih. Ini luar biasa nih, tikusnya dipindah ke depan. Oke ya teman-teman ya, nanti coba nih kita sambung sementara dulu, apakah benar dari sini atau bukan. Kalau benar berarti memang dari sini ya teman-teman ya. Kita sambung manual. Coba kita nyalain, apakah error E2 masih ada atau tidak. Oh, nah ternyata error E2 nya sudah tidak ada ya teman-teman ya. Jadi memang dari sini ya, nih teman-teman nih, dari sini nih. Nah, ketika ini dicabut, nah cabut tuh, nah langsung muncul keterangan error E2. Nah, jadi seperti itu nih ya teman-teman. Ini pengalaman yang dialami. Jadi ketika ada mesin problem, jangan panggil dulu tukang servis, kita coba bongkar dulu karena masalahnya seperti apa. Kalau memang masalahnya sepele, kita coba benerin sendiri ya, untuk menghemat biaya servis mesin cuci. Oke, mungkin itu aja teman-teman ya. Ini saya mau beresin dulu, disambung supaya biar lebih rapi ya. Oke, terima kasih, selamat malam.